Aliyeza lentlungu mawedini. Ngawuthetha isiXhosa esinzima abanye abangazusazi. EsiXhoseni isinamuva liyabukwa. I know abanye abayazi noba ndithetha ukuthini xa ndisitsho. Isinamuva liyabukwa. Ya. Kodwa ke itopic yam yanamhlanje ayikho kuloo nto. Itopic yam namhlanje ithetha ngophendula kwethu abantu apha kuFacebook. Abantu kuFacebook sebefuna ukugeyina ii-numbers ngogezela abantu. Umntu athathe wena akutrendise okanye ageze enze laa nto athethe ngawo athini. Ufuna nje ufumane ii-numbers kuFacebook okanye ufuna urecognizwa azokwaziwa. Ndiyayiunderstanda shem. Guys, I'm not personal, kodwa nini-understand. Ungumjita, uyintombazana, ungamphenduli umntu okunyelayo okanye okugezelayo odrayiva imoto eweak kuneyakho. Andazi noba niyandiva na. Unga-adyuwishi nomntu okugezelayo, noba ukugezela ngoluphi uhlobo, noba ubhala ntoni kwi-status sakho, akhomente kwenye kwiwall yakho, athethe nje ububhanxa. Sumphendula umntu odrayiva ngaphantsi kwakho. Sumphendula umntu, suadyuwisha nomntu othi xa umjongela ubone uba noko lona ungaphantsi kwam. Myeka ziqhubekekele nje afuthela amazinyo. Kaloku guys, kunentetho ethi esiXhoseni, ubukhonkothwa yinja awuzuguqa nawe ukhonkothane nenja. Siyayazi guys, nendlala iyalenza ulaka. Ukusa kugcwele kakhulu apha eSouth Africa, kusiwe qithi ngabantu. But uzathi xa usenza i-research umlandelele aba bantu, ubakhangela umlandelele, because umntu xa kugezele waqonda uba uncithekile, uyamkhangela umkhangela udike. Xa ufumaneka no isimo asikho rayithi kulo mfo lo. So suweyista ixesha lakho uadyuwishe nomntu ombonayo uba imeko yakhe ingaphantsi kweyakho. Nina le element yoba zii-dictionary ke apha kulo Facebook. Hey, nifunde kakhulu, nibona abantu ababhala amagama rongo, nibona yonke into. Mna ungafana ulungise i-English yam okanye ulungise ntoni, kodwa uba usindophaqa wena namsebenzi nawe. Usindophaqa, uqhawukelwa ziiflophu endleleni. Into ethetha uba loo English yakho, ukuba ne-English kurongo mos. So ezinye izinto ebomini akufuneki noba ungazikhathaza, noba abantu banganyubula bayeke banyubule, but ungavumi uadyuwisha nedoti enxiba ii-flops, ingazinxibi ngechoice. Ungavumi ungadyuwisha nendoda egangatha ngenyawo phantsi ibe kunyele igeza. Suvuma, mjonge icomment yakhe, suyihoya noyihoya, and ungayenzi mistake yobloka abantu abagezayo. Umntu ogezayo qhuba nobomi abulaleke every day. Iyi-one uhlobano lwangalo nawe kukubhala kuFacebook isigezo, but ngezenzo uyayazi uba uyamdunusisa. Ungazulwe uadyuwise nento egqobhoke ikawusi ekuvela uziphe ekawusini. Ubhetele yam ikawusi yakrazuka isithende, futhi yayingaguganga, ndandiyitsala xa ndayitsala ngamandla yagrobhoka isithende. Abanye uzipho luthe ekawusini, unga-atyuwishi nomntu onjalo. Ubuzawuvela ugezela uman B xa ndikuleqa, ndidibana nawe uhamba ngethezi, funeka ndizulise ngathi bendingakuleqi, ndigqithe, ndikubhibhizele, ndigqithe, andikoyiki, but ndibona isimo uba nesi sigezo okanye senziwa yimeko okuyo. Ungalwi nodoti. Athanda ke noba lamatapula amakhulu ento zigeza, ufuna amasende amakhulu. Ungalwi nomntu osindwa sisikhaxa, nomntu onembandezelo zobomi, ungalwi naye. Ungambloki umntu okugezelayo, myeke apha kuFacebook angcungcutheke ebona ubomi bakho buqhuba bubuhle, esiva abantu bethetha kakuhle. Sumbloka, myeke apha. Isidenge sigcine, isidenge sigcine apha kuwe. Into ezirongo ziyathanda ufaniswa nenja. Inja is better than abanye abantu apha kulo Facebook. Inja ine-value because xa ulele ifemeli, umntu omayo ogada ifemeli, ogada ikhaya yinja. Awukwazi bodoti aba ubafanise nenja. Inja ibaluleke kakhulu. Izinto ezifana nolukhanyo, aba yabona, abalukhanyo noba yiFacebook iprofile yakhe nandingathi yintombazana okanye yintoni, oodoti abafana nolukhanyo aba. Ngoodoti, zizinto ezingaphendulwayo ke eziya. Yeke laa nto, uyawufa intliziyo laa nto leyo. Ungazulinga umbloke umntu osisidenge abafana nolukhanyo lo, osumbloke udoti onje, myeke. Apho siphila khona siphilela uhlala nezidenge, siphilela uhlala nabatshutshisi. Uzogqitha ezintshutshisweni, uzokhula. Guys, ebomini ngeke ukhule ungakange udibane nobunzima. Yile nto abantu abanintsi abakhule bechebeleza bazibophelelayo xa sebebadala, uve kuthiwa umntu uzihenge ngentambo. Soze ndizihenge ngentambo mna, because ubunzima ndiyabazi, ndikhule ngabo ubunzima. If awunazi-challenges ebomini, awuyindawo. Dilishana nentlupheko ebomini, bizwa ngamagama, bizwa ngezinto, kodwa uzunga-atyuwishi nomgodoyi. Ugesi awunongamkeli, nogesi lo uThixo uthatha ngesibomu. Yabona, ugesi uyakwazi uThixo ususa nje ukuhlala emnyameni xa uya in charge, khosi lami. So guys, ndiyanicebisa ngaloo nto leyo, ungababloki, bagcine. Umane uthi baza kunya one by one, bagcine. Oh, ugcine u-enemy yakho, igcine apha cala kwakho. Ethanda nini umntu ogezayo, vele ubaleka umbloka, awasumbloka, amgcine. Hayi mani, somnandi mhlekazi wam, anditsho kanjalo. Uba umelene nabantu abangekho right, uyawumane unqatyelwa ngumahamba kuloo area uhlala kuyo. UThixo uyawuthatha umbane ngesibomu, nihlale ebumnyameni, kanti ukweli gqwirha likuloo area yakho lipanishwa nguThixo. Sekisha mfethu, intontoni, Man Entertainment man, kulo wam kuthethwa phaa ngeento zemiculo. Mna ndinguMan B ngokweli cala, ndikho semculweni. Tshetshisha Man B Entertainment, bakhona abantu abaphendulayo phaa, mhlekazi wam. Uyabona into zikhesti, ezi nto zikhesti zigcine ngazibloki, zigcineni. No kalo mhlekazi, neKaizer Chiefs lingandenzela umsindo, akho timi nokokoko olu hlobo, a-a. NeChiefs ingandenzela ingcwangu nje, sike ndibe nengcwangu kaloku. Akufuneka itimu isosiwine strongo kanje. So ke guys, ndiyanicebisa nobuphi and ungabi nanzondo. Thina uzawuzonda inja njani? Awunoyizonda inja, yeke. But abantu abanomona bangabodlulwa nazizinja. Ekubonakala nomntana werape, wabona uAlicia okay, uba ungowe-dog style noba ungowe-rape, abantu abanje ke bakhesti, banosoloko benengcwangu ebantwini. Uyakunya, uyawukunya. I-enemy ungayibloki, ungayibloki enemy, unuyigcini enemy, ungayibloki. Ndandithe mna ubobloka lo mntu unyubulayo, umntu xa ebhale isigezo kwakho ohlekayo, bloka lunyubulayo ecaleni. Sumbloka lubhale isigezo, mgcine, mphilise kabuhlungu. Kaloku abanye abantu zange beze kakuhle emhlabeni, ngoku ingcwangu yabo bayikhuphele ebantwini, okanye wasurvive i-abortion, ulwa nathi ngoku. Bayasazi abanophinde bakwazi uba bathethe ibhola nathi, abakwazi uphinde bathethe ibhola nathi. It's only team ngoku, one team enothetha ibhola eSouth Africa is Kaizer Chiefs. Kule weekend ababiza uba ngoo-big team, it's only one big team ewinileyo. Sanondisebholeni mana, nisekule meko, niyandikhupha ebholeni, niyandikhupha kule meko yam ngoku, nindifaka ebholeni. Sithe baza kunya silo one by one aviwe. Iphi imali yabantu? Wena uyihlo wafe ngenamali, nawe awunamali, uzawuzala abantwana abangenamali. Ubuza imali, wazini ngemali? Washiwa ungenanto wena. Lo ingcwangu le yakho iyabonakala bunenzondo. Inzondo ibuze abazalini bakho, mntanam, ungayibuzi kuthi. Awungomntu othe mawukhule kakubi wena. Tempo, yho, uyintoni itempo? Ubani ligama lakho? Ungutempo, uyayiqonda uyitemponi? Yho, awufani unengcwangu kwedini, uhlala endaweni ezirongo. Uthi ngamabona ndenzile, uyaqonda uhle udlala eAfrika wena, ngamabona ndenzile. Kanene awuyazi uba yintoni iAfrika? Hayi, mandikuyeke. Uthi ngongamabona ndenzile, uyakwazi udlala eAfrika, uba yintoni udlala eAfrika? Injalo buzwe bra, injalo buzwe, injalo. Sibabonise into abahlulwa kuyenza nge-90 minutes, thina sababonisa nge-2 minutes. Amarhasharhasha la. Oh, abodlame baza ngodlame emhlabeni, ngokoludlame balukhuphela kuthi. Umntu makhangele uyise. Oh Stanford, ndiyakubona mkhulu. Hola Zolani, my brother. Hola, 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 hola. Chini amzole. Yho. Abanye bafumbethe igame in hand, ubomi buyaqhuba bona. Abanye befumbethe igame in hand, thina siqhuba ulife. Hayi, kule season siphumile kwisephu yasehotela, sihlafuna laa nto kaJuju, sihlafuna into kaJulius Malema. Siphumile kwisephu yasehotela. Indoda mayihlafune ingcambu. The real man, the African man must show something. Sibonisile uJuju Malema, sithwele ubonse. Oh, ulibonisile uJuju uba indoda iyahlafuna, madoda. Sitsho nje makwethini, sithi nali eza lentlungu makwethini, ningawakhohlwa la magama. Umntu onengcwangu uyawucengwa ngunina. Onke la marhasharhasha, ibhluku ezawugcwala umoya. Jonga ngoku kwiNedbank ninikwa amarhasharhasha, thina sinikwa itim. Sawubetha itim, siphinde sibethe enye itim, siyogqibela ngenye itim. Nina nihle emfuleni, nihamba ngamarhasharhasha. Julius Malema is an African man. Indoda yaseAfrika ayiwuvala umlomo. Indoda yaseAfrika iyahlafuna. Uhlafuna limi kuyiloza umlungu. Uhlafuna iAfroforum ibhideke. Ithetha into engavakaliyo. Unaye nyhani utekoloshe. Ndithe indoda mayibe nothikoloshe. Subuza kum uba ungumntu ongusisi, buza iboyfriend yakho uba seyimodileni uthikoloshe. Subuza mna. Ndithe indoda mayibe nothikoloshe. Buza iboyfriend yakho uba how far, baby, ngothikoloshe, okanye wale loo doti. Akho nto awuzujola nomntu ongenathikoloshe apho kube kulanjwe endlini. Uba indoda inathikoloshe, lahla loo doti. UJunior Kanye simhlafunise amazinyo wakhe yena, yakunya kwayena. I-chest pains apho zikhoyo zidibene negame in hand. Kuthiwa chest pains go straight to game in hand people. Abo babambe igame esandleni bazofumbatha nee-chest pains today. Danko Keketso, danke mhlobo wam, danke, danke Keketso. Uhlala phi Mageba? Zinintsi impahla apha mfondini, kugcwele apho Fabiane, ntontoni, zonke iimpahla ndingasebenzisi. Uhlala phi mfondini Mageba? Unxiba usayizi bani khona? Ndithe ungabafuni uthikoloshe intombazana. Hey, uyawuxakwa ngo makabe mnye uthikoloshe, abe namadabhile mani. Kwayena umthene futhi abe yinkabi, angahambi emithisa apha esiza noothikoloshe abaninzi. Makabe mnye. Usiki nantsikeli abe likhwangana, angabi namdla wamantombi lo thikoloshe. Kodwa uba unendoda engenathikoloshe, lahla loo nto, uyawutyisa ngendlala. Indoda mayibe nento, indoda mayinuke, indoda mayithakathe, kuzojatyulwa ekhaya. Hayi, ungalwi nabo wena jali ogame in hand, banengcwangu yho, awulwa nawe. Uxolo mzwabantu, mkhuluwe, uxolo. Emnyama lento. Oh buntu, masibulele ndoda, masibulele ndoda ekhaya. Amzole, sikujongile mkhuluwe. Ah, baza kunya bonke one by one. I-event manager ndandinibize nonke, ndathi umntu olapha e-Eastern Cape okwaziyo uba ngaye-event mayabe intontoni makasondele sothetha. Qha nithanda uthetha apha kuFacebook. Umanager, i-artist, everything. Ndandithe sondelani, qha niyathanda uvele nizondibuza apha kuFacebook. Xa nifana uba niyeza ibhulukhwe zigcwala umoya, kudabuka iidyasi. Njongo, masithethe kwi-inbox mkhulu. Oh, bavumelele abantwana beze kum bazothatha uhili, ngoba ubukumkani bamazulu bobabo. Yho, hayi, inkulu luyifunayo anele. Heyi, inamandla le mkhulu uMamlambo. Yho, kusebhetele ushuta lo. DJ, masithethe kwi-inbox mkhuluwe. UHugo Boss ushwatyanelwe zizibunu today. Shwabene. Qhala kakubi apho uHugo Boss. Hayi ke, uthi ngawuhluthi wena ungicele eringini ngoku, utye ibhatata. Utye ibhatata, wasela amasi, uvele ubone mna eringini ngoku. Indawo bohlisela uhlutha nangoku. Hey. Aza kunya kekethe one by one. Luvuyo, checka uMan B Entertainment, uzawuvela, bakhona abantu ozawuthetha nabo apho, uzawufumana ii-details bra. Asithethe kunantsika ke Mageba, masithethe phaa kwi-inbox. Awutatam kaloku, emnyama le nto. Oh, hey Chumani wena. Ya, masithethe kwi-inbox Andile, because ndiyamfuna umuntu ongapha ngase-KZN. Sizokhuluma kakuhle mfethu, because ndifuna namagigi kwelo side. Beza kunye one by one. Ah, ndoyeka irhasharhasha, ndoyeka iPirates mna, bra. Itime ke yeza phambi kwam, ndayigrinda mna, phethe igrinda ngoku, sikhohlakele kakhulu. Ewe mani, asokhele ya abantu abuthi awuhlutha ibhatata, asele amasi, akhwaza uman b. Andiyondawo yohluthela ibhatata mna. Ubuyibukela i-TV namhlanje, laa nto ubuyibona e-TV abobuxoki, ango-AI lo bumbuka e-TV, nguModi lo ebefuna umnatha pha, nguModi, ayo AI leya, nguModi. Inbox ndoda, inbox, inbox. Deep Tronic, ungu-DJ yiphi mfondini? Phi, ungowaphi? Ndiyibhari kodwa ndingakondla kwedini. Ndingayibhari mna kodwa i-bank account yakho yibharu nayo. Wena unguclever nje apha kuFacebook, mna ndiyibhari apha kuFacebook kodwa ndingakondla, ndikondlele ne-girlfriend yakho, ndokugqiba ndiyithathe. Yo shit. Ewe, so uHugo Boss utwebekile, usekakhulu, unesigezo eside, upersonal yena, akajongi italent, upersonal. We are Kaizer Chiefs, we are fearless, we are in charge, we are not confused. Inye itimu ewine iigame ezimbini ngo-2026, especially kwiitimu ezibizwa ngoba zii-big teams, Kaizer Chiefs yodwa ewine iigame eziyi-2. Uze ngaphambili buyakrokra ngoku. Only Kaizer Chiefs eseyiwine two games ku-2026. Loo nto ikuxelela uba matyala azawugcwala umoya. Sure ke Andile, sure. Checka nanku Anonymous apha, Andile. Ke nambona apho Anonymous ophethe ipage kaMan B Entertainment. U-Anonymous ese-Republic of South Africa. Checka yena, uthethe naye mfethu. Ukhona apha ngoku live. Okokuqala, nihambe nisithi bonke abantu ngo-number one goalkeeper. Uyi-one unumber one goalkeeper eSouth Africa. Jonga ukhipha ongatywanga ngamagoli qithi, nguPeters, kodwa soze niyibone loo nto leyo. Wena wancanyana ngabazali bakho, unoba nako kuwena waziwa nobuphi isithembiso. Waza wancanywa kwayifemeli yakho, akho nomntu onomdla ngawe. Ewe, babedlala namavukuvuku kaloku, asibomatshini bothunga mpahla ezindala thina, sibetha into eliphambanela kuthi, asiyondawo yophambanela. Ubuthi ngamavukuvuku, asithungi into ezindala thina. Nanko ke khalo Anonymous RSA ke ndoda, ubufuna into kwaMNB Entertainment, ngena phaa kwa-Anonymous, uza kuchazela. Nanko ekhala. Sho ke Andile, sho ke, hlala emva kwakho, ungamphuncuki. Sabathela chu kule sizini, siyathena ngoku, siyabathena kule sizini. Asithethi tuku thina. UMukoko wayelivukuvuku, kodwa abanye izihlathi zagcwala impama. Laxelela ngamavukuvuku nohlulwa lalakhwange, lelakhwange linetapile elinye linguMukoko. Ubothatha laa Mkoko umdibanise neChiefs, sambethela umbulala thina. Asiyondawo otshayela ntsangu thina. IChiefs ayondawo otshayela izuli. Ungathi abantu ngamarhatsharhatsha batyiwa nguMukoko irhatsharhatsha. Ayondawo otyela ispiriti. Singathi Kaizer Chiefs against South Africa, but uphinde unga-understand because i-majority ye-South Africans yi-Kaizer Chiefs. So Kaizer Chiefs versus i-minority eSouth Africa. Ewa nganye uJohnson angaqalwa ndim, amkhabe ezantsi kwam. Funa umbuyela phi? Yho, rha isithunzela ever. Hayi, kutsho wena mprofethi wobuxoki uba ke sithole lutho. Wena uprofetha ubuxoki. Akubetha wena, sibethe umprofeto wakho. Sawugqiba tshise kwayicawe le yakho, mprofethi. Hey, ndonqena nokunika inamba yam apha wena Prince. Cause yho, ngeke ndiphinde ndilale yho. Bayeki yho. Abazowuphantsi kweshiti, bakhupha phantsi kweshiti, wabanika inamba nje, ngeke uphumle. Yazi mpiwe, iibhulukhwe zibona zigcwala umoya. Hayi, uBig Zulu kaloku uxhomekeke kum uba ndimnike idate. Undilindile, undilambele kakhulu uBig Zulu, uyadlalisa, ngeke ndimnike ngoku. Uyalibona inqindi uBig Zulu, hey, uyawundibhidisa. Sambekela uDisemba. Nenditreyine ngoku, heyi, Hayi, ndixakwe kukuphendula ke, but ke sendibona ba wena ungungungunyana. Uyabona ke, ngungunyane. Mamela ngungunyane, andikuyeke mani ngakuphenduli. Ndithanda nje igama lakho, Ngungunyane. Uyayazi Ngungunyane? Engungunyane akunya. Kaloku mfondini wena Anele Ismail, iPirates akufuneka noba masibe fit kwiPirates. IPirates sivuke ezingubeni siyibethe, sivuke kutipheni singombe. Sakujonga ke xa ndiphuma kulo live ke mfethu, ndizawujonga ndiyokuphendula phaa. Uligwala namkhulu wewoyika inkwenkwe. Yewonga. Phiwonga. Uyalazi inqindi mfethu, alinankwenkwe akubetha uphuhle nditsho noma yinkwenkwe na. Akubetha ufinye inqindi ubeke langena nje. Inkaba idlali ke. Mna ndifuna ubona ibhulukwe ezigcwele umoya, ukubone xa uwe eringini amatyhalarha ajonga phezulu. Naba abantwana bakho, nantsi ifemeli yakho apha, ubethwe uwe udunuse, amatyhalarha ajonga izulu. Uyawubona umkhono weshoti yeboxing ubungakanani? Yawubetha kuthi nyeke izinto ezinkulu. So awudeleli mntu xa uye emanqindini, ngoba elingenileyo inqindi ibhulukwe ezigcwala umoya. So ke wonga mfethu, ungaphinde uthi ndoyika inkwenkwe kwathini. Inqindi eli, inqindi uba iglove yangena apha ebusweni, ibhulukwe egcwala umoya. Uyambona uBig Zulu uba indoda engakanani? Yho, zalwa naye ngoDisemba uBig Zulu mfundini, zabe zizintambo ke ngelaa xesha. Ndiyazi uba ndiyakwazi umphepha, ndinzima ngofuna ndithobe iweight, ndikwazi umphephaphepha ndibaleke. Otherwise ke ngoDisemba nimxelele inkabi nation, ibhulukwe yogcwala umoya, undilindile, awulinde mna yena. Sithembiso, wandibizele KZN, ufuna ukwenzani mhlekazi? Emfondini wena Anele, ndibukele iifight zenkabi. Yho, inkabi yalwa, awunoya untemtem phaa kwinkabi, yho, iyalwa. Funeka uqiniseke uba i-flexibility, iweight ilula, akukho nzima. So mna ndizukwenzela abantu bakaFacebook ke nabakaTikTok into zixhaphazisa, kobethwa mna pha, akuzubethwa TikTok pha, akuzubethwa Facebook. Soze ndingxame ngoDisemba. UJunior Khanye ke ndingayolayela ngeSunday lizayo, iSunday le. Alirhasharhasha uJunior Khanye, nambiza yena. Aze kwanalaa mntu wakhe anaye pha. Aze nonkululeko nabo bonke la marhasharhasha asebenza nawo pha. Oh ha wena Ngungunyane, izapha Ngungunyane, izapha Ngungunyane, ndikubethe ndikufake iphedi, ndawugqiba ndikunxibise iphampasi. Ndiyakubona ingathi unabo ubufazana obuthile, ufuna ndikubethe ndikufake ndikuvale ngethemponi, ndikunxibise iphampasi, ndawugqiba. Yandisa andimoyiki, kodwa ke ndiyamonqena okwangoku. Yho, noxhaphazisa mawethini, ndifuna kuthiwe ndizenze ihero apho. Xa ndidumba umlomo apha, ndingaphinde ndinyubule. Rha, soze ndiyozikhandisa ngapha. Ndifuna kuthiwe ndiliqhawe, mendiphila iqhawe, bethwe ndibe ndunyuva ngapha ndodwa, izithonga zawukhala kum egazini. Andinishiye guys, manihlale kakuhle. UThixo oxolo abe nani, especially amakhosi amahle, the Phefeni Glamour Boys, abantwana baka Kaizer Mtaung. Oh, thina noMtaung sinesifo, noMtaung sinesifo, thina noMtaung. Hayi, Sithembiso, andiphambanele endaweni enomkhwanazi. Kungenzeka imisteki, kuthiwe ndidubule kuqala. Ngeke, andiyifuni ngoendaweni nomkhwanazi. Ndihambela kude, ndiyindoda endiyihloniphayo. Umkhwanazi uyawuthi uyazirhwawuzelela, kuthiwe hayi, udubule kuqala. Ngeke. Hayi Stera, yiza uzojoyina qha. Hey, uneke uqala undibonisa ungathi kanti ujayiva uburhasharhasha. Ndibone ijayive yakho uba irayithi na. Ungandothusi phaa ngokuthiwa ye idensa yakho yenza kanjani. Hayi, omvuyisa akazungoma social media, uzawungomba mna. Hayi, iya, awikho uBig Zulu. Xa ndikhupha amazinyo, uBig Zulu, uyabona amazinyo wam akaphelelanga kwangoku. Xa ndikhupha amazinyo zathi bekutheni? Uthini? Ndathathe iphi? Uyabona wena Lodi, inintsi into yakuvimbisa isushi wena, inintsi into zakuvimbisa isushi. Ayondawo yophambanela umkhwanazi madoda, ayondawo yophambanela. Ubulela amadoda eneentlanga yonke indawo, bedabule, badabula, bethe badubuleki, badabula namatapile yonke indawo. Fika bethi ingqwelerha umkhwanazi yongcwatywa 6 meter underground. Akanamarhasharhasha wamayeza umkhwanazi. Zimi, masibulele, masibulele, masibulele mfethu. Uyabona amzo check u-Anonymous RSA, uzothetha naye. Hayi, uqhawe wayefuna nje ii-numbers kaFacebook man. Rha, xa ujongile wena, nanzalwana la rhasharhasha lePirates, uqha wena ufuna undibambisa ngestate. Bhabhayini guys man, bekumandi nesigezwa sikho njengumase. Ndinithanda nonke emakhaya, nihlale niswiti ninjalo, nizinakekele guys, nizinakekele kakhulu. ISouth Africa, hey, ikhohlakele guys. Amadoda adlwengula abantwana abancinci, amadoda abulala amaxhegwazana, oomakhulu bethu. Konakele emhlabeni. Masizameni guys uziqoqosha. And eyona nto ndifuna uyithetha bra, ayikho ihero ekubhalwa ngayo ihistory isaphila. Zonke ii-heroes kubhalwa ngazo sezingekho. Ungandixelela ngoRobert Sobukwe, yihistory, zangaye evenconywa. OChris Hani namanye amaqhawe, alikho elisaphilayo. Once wagezelwa ngumntu, guys, sukwenzela abantu. If unemoto, suka kuloo ndawo, uyokhwela emotweni, uhambe uyohlala nabantwana bakho. Sufuna ungena kwi-trouble ngenxa yoba usoyika uba abantu bazawuthini. Abadoti soze bakwenzele nto emhlabeni. Abantu abanintsi baluze ubomi babo kuba befuna ukwenzela abantu. Bayeka abantu banyubule, bathi uligwala. Wena hamba ungene emotweni for the sake of your family, abantwana bakho, oomama bakho, bonke abantu abakuthandayo. Ungazenzi iqhawe lemfazwe, uzawukhutshwa umpu, udutyulwe, kuphele ngawe. Ungawakhohlwa la magama nqo. Nali yeza lentlungu makwethini. Sawudibana ebhotini, siya kwi-honeymoon, sidle isushi, sispende ibhajethi.